chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o Gapel Cana Bancyfelin. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi gyd. Diolch yn fawr i chi am ymuno â ni. Efallai bydd rhai ohonoch chi'n cofio i ni sôn ychydig siliau nôl am godi baner Owain Glyndŵr ac am godi baner heddwch hefyd. Wel, heddi i ni mynd i sôn am faner arall, sef baner y Cenhedloedd Unedig. Pam? Wel, oherwydd dydd Sadwrn nesa, y 4 ar 20 o Hydref, mae'n ddwyrnod y Cenhedloedd Unedig. Ac i chi sy'n gyfarwydd â hanes sefydlu'r Cenhedloedd Unedig, fyddwch chi'n gwybod y llofnodwyd siarter a ffurfiodd y Cenhedloedd Unedig ar y 6 ar 20 o Fehefin 1945. Ymrwymiad i gadw heddwch trwy gydweithredu ryngwladol, ac fe ddaeth hynny rym wedyn ar y 4 ar 20 o Hydref y flwyddyn honno. Mae'r dyddiad felly'n cael ei nodi yn flynyddol byth ers hynny, a'i fwriad yw codi ymwybyddiaeth o waith, bwriadau a llwyddiannau'r Cenhedloedd Unedig. Mae'r flwyddyn hon, wrth gwrs, yn flwyddyn bwysig, gan ei bod hi'n nodi 75 mlynedd ers i'r siarter gael ei lofnodi. A bwriad oedd cynnal nifer o ddigwyddiadau i ddathlu'r garreg filltir hon, ond y waith fe rhoddodd Covid-19 ddiwedd i'r digwyddiadau cyhoeddus, ond fe fydd a ddigwyddiadau eraill yn cymryd lle dydd Sadwrn nesa, ac yn arbennig felly goleuo nifer o adeiladau enwog a golau glas mwyn nodi'r achlysur. Sefydliad byd-eang ydyw felly, gyda 193 o wledydd yn perthyn iddo, ac fe all unrhyw wlad fod yn aelod os yw'n parchu heddwch ac yn barod i dderbyn goblygiadau'r siarter, a bod y gallu a'r parodrwydd ganddi i'w cyflenwi y marn y Cenhedloedd Unedig. Ac mae argyfwng Covid-19 wedi atgoffa'r gwledydd sydd yn perthyn i'r Cenhedloedd Unedig, taw drwy'r gydweithio'n agos y mae wynebu bygythiad Covid-19, a thrwy gadw'n agos y mae sicrhau dyfodol heb bygythiad tebyg fyth eto. Mae darn o'r ysgrythur o'r ail bennod o lyfr y proffwyd Eseia i weld ar y wal tu allan i fencadlys y Cenhedloedd Unedig yn Efrog Newydd. Yn wir, mae'r wal yn Efrog Newydd yn cael ei hydnabod fel wal Eseia, the Isaiah Wall,
A dyma'r adnod sydd ar y wal honno. Curant ei clyddyfain geibiau, a'i gwew ffyn yn grymanau. Ni chyfnid cenedl gleddif yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. Ond pam dathlu diwrnod y Genhedloedd Unedig? Wel, mae yna 3 reswm yn credu. Yn gyntaf, oherwydd bod y Cenhedloedd Unedig yn achub bywydau. Tra bod y cyfryngau torfol ar hyd y lled y byd yn tynnu sylw at anghydweld rhwng gwledydd a'i gilydd a pholisïau'n methu, o'r blaidd y clywn yr hanes am y gwaith sy'n cael ei gyflawni gan y Genhedloedd Unedig yn cydweithio ac asiantau eraill i arbed bywydau. Maen nhw'n cefnogi enghraifft rhaglen fwyd y byd, maen nhw'n cefnogi asiantaethau sy'n gweithio tuag at heddwch. Maen nhw hefyd yn cefnogi rhaglenni sy'n cefnogi merched beichiog a iechyd plant. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn sicrhau bod 58% o blant y byd yn derbyn y chwistrelliadau angenreidiol mwyn cadw'n iach. Hynny'n achub bywydau 30 miliwn o blant bob blwyddyn. Ac yn ystod y 9 mis diwetha'n arbennig, mae'r Cenhedloedd Unedig trwy ysgrifennydd cyffredinol wedi cyhoeddi y bydden nhw'n ymateb i argyfwng Covid-19 i achub bywydau, i amddiffyn cymunedau, i arbed y tlawd ar difrain diedig, ac i hybu cefnogi'r sawl sydd yn dioddef o'r haint. Mae'r Cenhedloedd Unedig wedi bod mewn trafodaethau a llywodraethau gwahanol ac wedi cyflwyno syniadau iddyn nhw ar sut i wynebu'r her fawr ar argyfwng hwn. Mae'r Cenhedloedd Unedig fel eriod yn ymwybodol o'i cyfrifoldeb tuag at y teulu dynol yn yr argyfwng hwn. A wi yn credu bod diwrnod y Cenhedloedd Unedig yn fodd i'n hatgoffa ni fel Cristnogion hefyd a mae'n cyfrifoldebau ni tuag at deulu'r ddynoliaeth. Ein cred ni, yn wir ein hargyhoeddiad ni, yw bod pawb yn gyfartal yng ngolwg Duw. Ac eto ni'n byw mewn byd lle mae anghyfartaledd oherwydd tlodi a thrais a gormes a hiliaeth hefyd. Mae'r elfennau hyn yn sarhad ar y teulu dynol. Maen nhw'n dwyn i ryddas oddi ar bobl yn un peth. A dyna paham i bod hi'n gyfrifoldeb arno ni fel Cristnogion i sefyll ysgwydd yn ysgwydd a'n brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist drwy'r byd i gyd. I ni'n cael ein galw gan Dduw i fod mewn perthynas arbennig ag ydyn. Ond nid yn unig hynny, i ni'n cael ein galw hefyd i fod mewn perthynas arbennig a'n gilydd drwyddo ef. Ond i ddwedodd Iesu bod rhaid i ni garu'n cymydog, a thrwy fywyd a'i ddysgeidiaeth a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, bu Iesu yn ysbrydoli eraill i garu Duw ac i garu cuddyn hefyd. Yr Iesu a ddawodd newyddion da i glodion, a rhyddhad i garcharorion, i bawb sy'n gaeth i ba amgylchiadau bynnag, yw'r Iesu yr ydy ni yn ei ddilyn ac yn gweithio yn ei enw. Yr ail reswm yn ni'n cael ein hannog i nodi neu ddathlu diwrnod y Genhedloedd Unedig yw oherwydd i fod yn ymgyrch i weithio yn erbyn newid hinsawdd. Ac yn gwneud hynny drwy fod yn sefydliad sy'n gweithio'n galed iawn i ddiogelu'r amgylchfyd. Maen nhw'n gweithio i gasglu gwybodaeth newydd ac i rannu'r wybodaeth honno ac yn arwain ymchwil yn y maes. Ac fe gofiwch chi bod cynhadledd fawr wedi chynnal amharis yn 2015 ac fe luniwyd cytundeb Paris, cytundeb byd-eang arweiniodd yn y pen draw at 174 o wledydd i arwyddo cytundeb a ddwyrnod y ddeiar, Earth Day, ac i gychwyn mabwysiadu systemau cyfreithiol yn ei gwledydd ei hunain i leihau nwyon tŷ gwydyr. Mae gwarchod y greadigaeth yn thema amlwg yn y Beibl. O'r cychwyn cyntaf yn llyfr Genesis, pan greodd Duw y byd a phopeth ynddo, fe gymerodd gam bach yn ôl, fel artist yn edmygu waith, ac fe ddywedodd a gwelodd y cwbl o wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. Wi'n credu bod hynny'n tymed bach o understatement. Yn dda iawn wir. Mi roedd y cwbl a wnaeth Duw yn rhagorol, nid jyst yn dda iawn, oedd e'n syfrdanol, oedd e'n rhagorol.
Ac roedd Duw mor falch o'i greadigaeth, fel I fod e wedi ymddiried y cwbl I ddynoliaeth I edrych ar ei ôl. Ein gosod ni chi a fi yn gyfrifol am ei greadigaeth e. A phan mae rhywun yn gofyn I ni ofalu am rhywbeth ar ein rhannu, wel, Wy'n gobeithio bod ni'n arfer bod ychydig bach mwy ffysu dros y peth oherwydd bod y peth hwnnw yn eiddo I rywun arall ac nid yn eiddo I ni. Pam na fedrwn ni feddwl fel na am greadigaeth Duw felly, am eiddo Duw, am ei ddeiar ef. Mae dydd y Cenhedloedd Unedig yn gyfle I ni gyd I feddwl ddwywaith cyn weithredu, a gwneud ein rhan yn llawn I warchod yn iawn y greadigaeth ryfeddol hon yr ydyn ni'n rhan ohoni, sydd yn eiddo I Dduw, ond amddiriedwyd I ni. A'r trydydd reswm dros nodi diwrnod y Cenhedloedd Unedig yw oherwydd bod y Cenhedloedd Unedig yn cefnogi ffoduried hefyd. Bob blwyddyn, maen nhw'n helpu 38 miliwn o ffoduried yn ei hachub o ryfel o dlodi ac erledigaeth. Ac wrth wynebu ar gyfwng Covid-19 yn ein byd ni, mae'r argyfyngau a oedd eisoes yn bod maen nhw wedi dwysau yndyn nhw. Mae ar gyfwng y ffoduried a'r ceiswyr lloches yn dwysau, y bobl hynny sydd ar grwydr, ac mae'n hawdd iawn I ni ddefnyddio ystadegau wrth gyfeirio sefyllfa'r ffoduried a'r ceiswyr lloches. Ond rhaid cofio fodd bynnag, fod pob rhif yn cynrychioli person dynol, mam neu dad, merch neu fab, mam gi neu dat ci, brawd neu chwar, rhywun tebyg I chi a fi. Dyw'r lluniau welwn ni ar ein sgriniau ddim byd ond ffenest yn dal un funud fach o fywyd pob un o'r bobl hynny. Un funud fach y mywyd llawer miliynau hynny sydd am resymau amrywiol wedi bod yn dod yn bobl sydd ar grwydr yn ein byd ni dros y degawdau diwetha. Nid ystadegyn yw person, nid rhif yw person, ac I ni Gristnogion, I ni'n credu mai plentyn I Dduw yw bob person. Plentyn I Dduw, ac iddo'r hawl I ryddid, I ddatblygu a ffynnu a derbyn bob cyfle posibl mewn bywyd. Dydd Sadwrn nesaf felly, 24 o Hydref, cofiwch y dyddiad, diwrnod y Genhedloedd Unedig, fe ddiolchwn ni am 75 mlynedd o gydweithredu rhyngwladol I geisio cadw heddwch. Ond gyda'r diolch, daliwn yn ein gweddiau bob person sydd ar grwydr, yn gorfforol neu yn feddyliol, sy'n iach neu sydd yn dioddef, sy'n gwarchod y ddeiar neu sydd hyd yn hyn heb ddod i'r sylweddoliad, sy'n dioddef yn sgil Covid-19, neu sy'n gweithio'n ddyfal i'w atal. Daliwn bob person o fewn ffram ein meddyliau, ar hwn iddynt un funud dawel o'n hamser, a diolchwn I Dduw, bod ef yn dal pob un ohonyn nhw yng nghyhyr I law. Amen.
Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Edrych ar ni nawr o ddew wrth i ni ddod at ein gilydd mewn gweddi. Pa le bynnag i ni, pwy bynnag i ni, pa beth bynnag i ni wneud, beth bynnag yw ein hamgylchiadau ni ar hyn o bryd. Diolch ein bod ni'n un yno ti drwy'r weddi hon. O dadnefol i ni wedi bod yn pwyso arna ti am darweiniad yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac yn diolch i ti arglwydd am ofalu amdano ni ac am fod yn agos ato ni eto yn ystod y dyddiau diwetha hyn. Mae wedi bod yn wythnos ddigon rhyfedd eto arglwydd. Oherwydd y ffeithiau'r pandemig mae i ni mewn dryswch mawr. Mae'r sefyllfa newid o ddydd i ddydd ac o awr i awr. I ni'n pryderu arglwydd am ein teuluoedd ac am ein ffrindiau. I ni'n pryderu am ein plant am pobl ifanc yn yr ysgolion a'r prif ysgolion hefyd. I ni'n diolch am bob ymdrech sy'n cael ei wneud i gadw pawb yn ddiogel. I ni'n gwybod nad yw un gyfnod hawdd i wneud penderfyniadau ar ran bobl eraill. Yn diolch am bob ymdrech o dad. Y gweddiwn y byddi di yn rhoi i ni ac i bawb ddoethineb ac ymynedd hefyd a gras i fod yn synhwyrol arglwydd wrth i ni gamu ymlaen yn ofalus iawn o ddydd i ddydd yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn. I ni'n gweddio dros ein byd ni arglwydd ac am bawb sydd yn dioddef yn ein byd ni. Ac wrth i ni edrych mlaen at nodi diwrnod y Genhedloedd Unedig dydd Sadwrn nesaf. I ni'n diolch i ti am waith y Genhedloedd Unedig dros 75 o flynyddoedd. I ni'n diolch am bob ymdrech am bob gwlad i hybu heddwch. Ac eto arglwydd i ni'n trysthau o wybod bod ein byd ni mewn cyflwr digon bregus am nifer o resymau. Felly arglwydd wrth i ni feddwl am y Cenhedloedd Unedig ac am y siarter ac am yr addewidion a wnaed, helpa ni hefyd i addunedi o'r newydd, i fod yn rhai a fydd yn dilyn ôl dy droed Iesu Grist yn acos iawn. Rhai a bydd yn dymuno gweld heddwch yn ein byd ni, rhai a bydd yn gweithredu hefyd, yn dangnefedd wneithurwyr. Helpa ni i ddwy'n heddwch i'n cymunedau ni, i'n cartrefi ni, i'n cenedl ac i'n byd. A chymorth ni hefyd arglwydd i ddysgu'n plant ni am ffordd Iesu, ffordd cyfiawnder a thrigaredd am y ddeiant. I ni diolch i ti am Iesu Grist o dad ac am ei waith ar y ddeiar hon, am ei weinidogaeth ymlith i bobl. Am ei eiriau, a diolch bod ei eiriau'r un mor bwysig ac ystyrlon i ni heddi ac ar ôl o pan ei llefarwyd ni gan rifoedd lawer yn ôl. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddyn sydd. Diolch i ti am y bywyd sydd yn Iesu Grist, y bywyd newydd, gobaith newydd. Diolch am bresenoldeb Iesu yn ein plith ni. Diolch arglwydd fod ti'n dduw sydd yn agos ato ni. A chymorth ni arglwydd wrth i ni droedio fewn i'r wythnos newydd hon i fod yn ymwybodol o'ch bresenoldeb di. Ac i rhoi amser i ti, i roi lle ti yn ein bywydau ni. Ni'n gwybod o fod ti yno. Mi rwy ti mor ffyddlon i ni. Yn unig o bryd i'w gilydd yn gallu fod yn anffyddlon i ti. Felly arglwydd madda i ni yr anffyddlondeb hwnnw, madda i ni pan ni'n tra'n cefnau arna ti, madda i ni pan ni'n fyddar i dy lais di. A helpa ni arglwydd i glistfeinio yn well, ac i rhai amser i ti bob dydd, i ddyfnhau'r berthynas i'r yngddo ni. Oherwydd i ni'n gwybod mai dyna yw dy ddymuniad di, a dyna gobeithio yn dymuniad ni hefyd. Felly arglwydd gwrando'n gweddi, i ni'n gwybod o fod ti'n neud oherwydd i ti di dweutho ni dy fod ti'n barod i wrando, ac mae gwybod hynny'n gymaint o gysur i ni arglwydd. Diolch i ti am hynny. Gofyn nhw'n hyn gyda diolch, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dysgodd ni wrth weddio i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwynele'r dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara bainyddiol,
a maddau un i ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Tan y sul nesaf, pob bendith i chi gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.